Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Паянхи кӑларӑмра иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне тӗплӗрех сӳтсе явӑпӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен эрне тишкерӗвӗ. Республикӑра 10 уйӑхри ӗҫ-пуҫа пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Енри промышленность производствин индексӗ кӑҫал 108 процента ҫитнӗ. Кун пирки республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин тунтикунсерен правительство пайташӗсемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Промышленноҫ тата ял хуҫалӑх производствин калӑпӑшӗ ӗҫ укҫи ӳснӗ. Хими продукципе электронлӑ та оптика хатӗрӗсем кӑларас енӗпе те ҫитӗнӳсем пур. Анчах та металлурги производстви чакнӑ. Ял хуҫалӑх продукцине туса илесси вара 1% ҫурӑ ӳснӗ. Тӗш тырӑ кӑҫал пӗлтӗрхинчен ытларах ҫапса илнӗ. Ҫӗрулми вара кӑшт сахалрах пуҫтарса кӗртнӗ. Кӗҫӗн тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарма патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Апат-ҫимӗҫ продукцийӗн 30 процентне шӑпах вырӑнти усламҫӑсем сутлӑха кӑлараҫҫӗ. Строительство тытӑмӗнче ӗҫсем кӑштах тытӑнса пыраҫҫӗ. 10 уйӑхра пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан мӗнпур ӗҫӗн 94 процентне пурнӑҫланӑ. 130 пин тӑваткал метр хваттер хута янӑ. Ларура парӑмсем пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри предприятисем 24 миллион тенкӗ парӑмра. Ҫынсене ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлемеҫҫӗ. Кунта трактор завочӗн парӑмне шута илмен. Агрегат завочӗн 59 миллион тенкӗ, промлитӑн 72 миллион тенкӗ кивҫен. Ку предприятисенче хальлӗхе лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Халӗ тӗрлӗ службӑсем парӑма шыраса илессипе ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑра ӗҫсӗр ларакансен шучӗ чакнӑ. Паянхи кун тӗлне 16 пин ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пурри паллӑ. 2017-мӗш ҫул Чӑваш Енре ашшӗпе амӑш ҫулталӑкӗ ятпа иртет. Ҫакнашкал сӗнӳпе республика Пуҫлӑхӗ патне амӑшсен тата ашшӗсен канашӗсем тухнӑ. Михаил Игнатьев ҫакна ырларӗ, ятарлӑ хушу та кӑларчӗ. Ҫакнашкал йышӑну ҫитӗнекен ӑрӑва аслисене ытларах хисеплеме, ашшӗпе амӑш ятне-сумне ӳстерме пулӑшать тесе пӗлтерчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех паян эпир республикӑри ашшӗсен канашӗн ертӳҫипе Владимир Викторовпа тӗл пулса калаҫӑпӑр-ха. Халӗ вара правительство ҫуртне таврӑнар. Юнкун унта министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗ пулчӗ. Туризм ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртмелле, халӑха авариллӗ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫарма республика хыснинчен муниципалитетсене хушма укҫа-тенкӗ уйӑрмалла. Тӗп ыйтусем ҫаксем пулчӗҫ. Елизавета Зайцева корреспондент тӗплӗнрех пӗлтерет. 2016 ҫулхи республика бюджечӗн саккунне улшӑнусем кӗртмелле. Авариллӗ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программӑн виҫҫӗмӗш тата тӑваттӑмӗш тапхӑрӗсене пурнӑҫлама хушма укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен ытларах пайне Шупашкарпа Ҫӗмӗрле хулине парӗҫ. Михаил Игнатьев муниципалитетсен укҫа-тенке вӑхӑтра ӗҫе кӗртмелле терӗ. Ку программӑпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юхӑннӑ ҫуртран ҫӗннисене куҫса пӗтмелле. Экономика аталанӑвӗн министерствин харпӑрлӑхӗнчи апат-ҫимӗҫӗн санитарипе технологи лабораторине хупма йышӑннӑ. Кун пирки паян министр ҫумӗ Виталий Емельянов пӗлтерчӗ. Малтанах ҫак лабораторие пахалӑхсӑр апат-ҫимӗҫ кӑларасран, обществӑллӑ апатлану вырӑнӗсенче йӗркене пӑсасран асӑрхаттарас, тӗрӗслесе тӑрас тӗллевпе йӗркеленӗ. Вӑл пурӑнмалли ҫуртра вырнаҫнӑ. Анчах та саккуна улшӑнусем кӗртнӗрен пурӑнмалли ҫуртри лабораторисенче микробиологи тӗпчевӗ ирттерме чарнӑ. Ҫавӑнпа та бюджет учрежденине лицензисӗр хӑварнӑ пулнӑ. Унтан вара кунта лавккари тата апатлану вырӑнӗсенчи апат-ҫимӗҫ хакне тишкернӗ. Халӗ вара экономика аталанӑвӗн министерствин харпӑрлӑхӗнчи апат-ҫимӗҫӗн санитарипе технологи лабораторийӗ вырӑнне Чӑваш Енри промышленноҫпа инвестицисене аталантаракан фонд йӗркелеме йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, лабораторире тӑрӑшнӑ ҫынсене ӗҫ вырӑнӗсӗр хӑвармалла мар. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫӗнӗ фондра ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ. Республикӑра пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе кӑҫалхи виҫҫӗмӗш кварталта унчченхипе танлаштарсан 58 тенкӗ чакса вӑтамран 8376 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫуллахипе танлаштарсан кӗркунне пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла йӳнелнӗ. Унпа пӗрле ҫӗрулми тата сӗт-ҫу продукцийӗн хакӗ кӑшт хӑпарнӑ. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлемелли хисеп те ӳснӗ. Республика аталанӑвӗ вырӑнти хыснапа еплерех усӑ курнинчен чылай килет. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенчи бюджета тӗплӗн пӑхса хумалла. Ытларикун Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче ҫитес ҫулхи хысна ҫинчен калакан саккун проектне тишкерчӗҫ. Унта пирӗн корреспондент Алена Алтухова та пулчӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн виҫҫӗмӗш сессийӗнче пӗтӗмӗшле 20 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем бюджетпа, налуксемпе, ачаллӑ ҫемьесене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, бюджет тупӑшӗ пӑхса хунӑ тӑкаксенчен ытларах пулӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫ-пуҫ малтан пӑхса хуни пек пурнӑҫланса пымасан бюджет еплерех пулассине те палӑртнӑ. Ун чухне тупӑшпа тӑкаксем шайлашӑнаҫҫӗ те ҫитес ҫул 35 миллиард тенкӗпе танлашаҫҫӗ. Ҫакна та палӑртмалла, федераци хыснинчен. Ҫулталӑк тӑршшӗпе укҫа килсе тӑнӑ май бюджета темиҫе хутчен те улшӑнусем кӗртӗҫ. Республика хыснин пӗрре виҫҫӗмӗш пайне 10 миллиард тенкине вӗрентӳ тытӑмӗ валли пӑхса хунӑ. Экономикӑна аталантарма 5 миллиард ытла тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ял хуҫалӑхӗ валли 2 миллиарда яхӑн. Сывлӑх сыхлавӗн ӗҫне лайӑхлатма миллиард ҫурӑ тенкӗ. Ҫул-йӗр фончӗн 27 проценчӗпе 857 миллион тенкипе ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсама усӑ курӗҫ. Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ Альбина Егорова шучӗпе бюджета тӗллевлӗ йӗркеленӗ. Чи пӗлтерӗшлӗ пайсем Чӑваш Республикин бюджетӗнче вӑл социальная политика енӗпе, чисто социальная политикӑпа 32% ытларах 17-мӗш ҫулта пӑхса тухнӑ. Ҫавӑн пекех унта реальный сектор экономики ҫавӑн пекех вӑйлӑ аталанмалла, 16% ытларах Чӑваш Республикин бюджетӗнче пӑхса хӑварнӑ. Ку, паллах, вӑл ял хуҫалӑх аталанӑвӗ, ҫавӑн пекех малый, средний бизнес аталанӑвӗ, ҫавӑн пекех жилищно-коммунальное хозяйство пирӗн ыйтусем нумай. Ҫапла вӗт ҫак енпе тоже ҫав бюджетра ҫакӑн пек тӑкаксем пулаҫҫӗ тата малта тепӗр виҫӗ ҫулта. Паха та таса шыв сывлӑха упрамалли ҫӑлкуҫсенчен пӗри. Юханшывсемпе кӳлӗсене вараланчӑк шыв юхса ан кӗтӗр тесен мӗн тумалла? Ку тата ытти ыйтусене Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен хушшинчи ҫутҫанталӑка сыхлакан прокуратура тата Чӑваш Республикин прокуратури йӗркеленӗ форумра сӳтсе яврӗҫ. Юханшывсемпе кӳлӗсене таса мар шыв юхса кӗни ҫутҫанталӑка варалать ҫеҫ мар, ҫынсен сывлӑхне те хавшатать. Ҫавӑнпа та специалистсем час-часах тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Пӗрисем шыв юхтарса кӑлармаллине ҫирӗплетекен документ ҫук, теприсем нормӑна пӑхӑнмаҫҫӗ. Республикӑра та экологи лару-тӑрӑвне сӑнасах тӑраҫҫӗ. Таврара таса пултӑр тесе ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, предприятисенче ятарлӑ оборудовани вырнаҫтарнӑ, вӗсем каяшсене тасатса кӑлараҫҫӗ. Ҫавна май юханшывсемпе кӳлӗсене юхса тухакан шыв экологишӗн хӑрушӑ мар. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен хушшинчи ҫутҫанталӑка сыхлакан прокурор Вениамин Селифанов Чӑваш Ен Раҫҫейри ытти регионсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине палӑртрӗ. Республикӑра ял хуҫалӑх продукцине туса илекен чылай. Тавара хӑй тӗллӗн сутлӑха кӑларас текенсем валли Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви ятарлӑ электрон информаци лапамӗ уҫрӗ. Вӑл ял хуҫалӑх таварне туса кӑларакансене ҫимӗҫе тӳрремӗнех сутма май парать. Усламҫӑн хӑйӗн продукцийӗ пирки электрон лапама хыпар ямалла. Анчах та ӑна Чӑваш Республикинче пурӑнакансем ҫеҫ тума пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӳсентӑрана чӑнласа хӑвӑр пахчара ҫитӗнтернине ҫирӗплетмелле. Урӑхла каласан, ял администрацийӗнчен справка илмелле. Ку информацие Российӑри кашни регионра пурӑнакансем курса хаклама пултараҫҫӗ. Ҫакӑ тавара республикӑра кӑна мар, ун тулашне ӑсатма та май парӗ. Суту-илӳ лапамӗ пирки тӗплӗнрех пӗлес тесен Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерствин официаллӑ сайтӗнчи «Наш сельхоз» баннера шыраса тупмалла. Шкулта професси суйлама пулӑшасси пирки ҫулла Шупашкарта иртнӗ Раҫҫейри ял учителӗсен съездӗнче калаҫнӑччӗ. Ҫӗршыври вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева ун чухне ытти регионсене Чӑваш Ен шкулӗсенчен тӗслӗх илме сӗннӗччӗ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн те ыттисенчен вӗренмелли пур. Калӑпӑр, асӑннӑ съезда Раҫҫейӗн хӑш-пӗр тӑрӑхӗнче агроклассем ӗҫлени пирки пӗлтернӗччӗ. Иртнӗ эрнере Чӑваш Енре те пӗрремӗш агрокласс уҫӑлчӗ. Халӗ Красноармейски районӗнче 79 ача та хушма пӗлӳ илет. Манӑн ӗҫтешӗм Надежда Яковлева унта пулса курчӗ, ҫӗнӗлӗхпе тӗплӗн паллашрӗ. Эпӗ агроном пуласшӑн. Кам пуласшӑн? Мӗншӗн агроном пуласшӑн? Мана ҫак професси килӗшет. Эп вӑл енӗпе лайӑхрах пӗлетӗп. Ман кукаҫ агроном пулнӑ, анне ман агроном. Малашне Настя Николаева хӑйӗнпе пӗр тантӑш 79 ачапа пӗрле кашни шӑматкун Красноармейски шкулӗнче вӗренӗ. Кунта ял хуҫалӑх енӗпе пӗлӳ паракан вӗрентӳ заведенийӗсен педагогӗсем занятисем ирттерӗҫ. Агрокласа ҫырнисен хушшинче хӑш енӗпе вӗренме каяссине пӗлменнисем те пур. Шӑпах ҫакӑн пек профильлӗ классем вӗсене професси суйласа илме пулӑшмалла та. Физикӑна, математикӑна, химие, биологие ытларах вӗренни сиен кӳместех тет ашшӗ-амӑшӗ те. Вӗсем иккӗччен, ну, иккӗ-виҫҫӗччен вӗренеҫҫӗ. Вӗсен канма та вӑхӑт пур. Урокӗсене тума та вӑхӑт пур тесе шутлап эп. Интернетра, интернетра нумай. Нумай вӑхӑт йышӑнса лариччен. Ҫавах вӗренни вӑл вӗсен халь самый вӗренмелли вӑхӑт та-ха. Унсӑр пуҫне ачасен инженери енӗпе уроксем пулӗҫ. 11-мӗш класра вара вӗсем тракторпа ҫӳреме ирӗк илӗҫ. Республикӑри фермер хуҫалӑхӗсемпе предприятисене те илсе кайса кӑтартасшӑн. Ачасем ял хуҫалӑхӗ паян тӗпрен улшӑннине, вӑл технологиллӗ тытӑм пулнине курӗҫ. Унсӑр пуҫне компьютер никӗсӗ ҫинчи тракторсемпе ҫӳреме, ӗне сӑвакан автоматсене ӗҫлеттерме пысӑк ӑсталӑх кирлине курӗҫ. Чӑваш ялӗсенче пулни питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен чӑваш ачисем вӗсем тараватлӑ, вӗсем ӗҫре пиҫнӗ ачасем нумайӑшӗ, и ӗҫрен ӳркенмеҫҫӗ, вӗренме те ӳркенмеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек классем республикӑри чылай районта уҫӑлмалла. Муниципалитет пуҫлӑхӗсем кун пек сӗнӳпе ял хуҫалӑх тата вӗрентӳ министерствине тухнӑ та ӗнтӗ. Професси суйласа илесси кашни вӗренекеншӗн яваплӑ утӑмсенчен пӗри. Шел те, нумай чухне ҫитӗнекен ӑру профессие экономика ыйтнине шута илсе мар, хальхи саманара курнӑҫуллӑ пулнине шута илсе суйлать. Ҫапла ҫирӗплетет Вӑрнар районӗн Ҫӗнтерӳ ҫулӗ хаҫачӗ. Ҫакна шута илсе вырӑнти журналистсем ҫамрӑксене пурнӑҫра усӑллӑ, малашлӑхлӑ професси суйласа илме пулӑшса редакцире тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Пирвайхи паллашура Уравӑшри вӑтам шкулӑн аслӑ класӗнче вӗренекенсем пулнӑ. Вӗсем пичет ӗҫне-хӗлне тӗпченӗ, редакципе типографи ӗҫченӗсем малашне те ҫакнашкал тӗлпулусем йӗркелес кӑмӑллӑ. Вӑрнар районӗнчен килнӗ тепӗр хыпар. Малти Ишек шкулӗ халӗ Праски Витти ячӗпе хисепленет. Виталий Петрович ҫакӑнта ҫуралса ӳснӗ. Тӑван ялти тӗлпулусенче вӑл яланах хӑйӗн аталанӑвӗнче, тӗнче курӑмӗнче тӑван ял тата амӑшӗ пысӑк витӗм кӳнине палӑртнӑ. Вӑл искусствӑра та, пурнӑҫра та хӑй ҫулне тупса унран пӑрӑнмасӑр ҫирӗппӗн утать. Паян художник картинисем тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче упранаҫҫӗ. Тӑван шкулне те хӑйӗн ӗҫӗсене парнеленӗ ӳнерҫӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкулта уроксенче вӗреннисӗр пуҫне килти ӗҫсем тума та, кӗнеке вулама та, юлташсемпе кафере ларма та пулать. Шкулта час-часах хӑнасем пулаҫҫӗ. Ҫак эрнере унта Россия Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова кӗрсе тухрӗ. Унпа пӗрле Татьяна Раевская корреспондент та тутлӑ та усӑллӑ апат тутанса пӑхрӗ. Пукансем вырӑнне кӑпӑш дивансем, сӗтелсем вырӑнне бар стойкисем. Дивансем хушшинче йывӑҫсем, стенасем ҫинче кӗнекесем вырӑн тупнӑ. Текех Шупашкарти 59-мӗш шкулта вӗренекенсем ахаль столовӑйра апатланмаҫҫӗ, халӗ вӗсен шкултах кафе пур. Кафе уҫӑлни апат улшӑннине пӗлтермест, ытти чухнехи пекех вӑл усӑллӑ та тутлӑ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ уявсем, тӗлпулусемпе ӑсталӑх класӗсем ирттерме май пур кунта. Хӑтлӑ та ҫутӑ апатлану вырӑнне уҫас шухӑш тахҫанах ҫуралнӑ. Пуҫарӑва ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те ырланӑ. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме Шупашкар хула администрацийӗ пулӑшнӑ. Палӑртма кӑмӑллӑ, проекта малалла тӑсма тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенче шкулти кафесен шучӗ татах та ӳсмелле. Шупашкарти 59-мӗш шкул ыттисенчен кафепе ҫеҫ уйрӑлса тӑмасть. Кунта ҫӗнӗ йышши технологисене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Уроксен расписанине акӑ электронлӑ доска ҫине куҫарнӑ. Тӑхтав вӑхӑтне те ачасем ахаль ирттермеҫҫӗ. Коридорта чупса ҫӳрес вырӑнне интерактивлӑ панель умӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек уроксенче мӗн вӗреннине ҫирӗплетеҫҫӗ. Алена Аршинова 59-мӗш шкул ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ, малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ГТО студенчӗсем проект Чӑваш Ене те ҫитрӗ. Хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма Шупашкара Раҫҫейри 10 регионтан аслӑ шкулсенче вӗренекен 120 хастар ҫамрӑк пухӑнчӗ. Аслӑ шкулсем хушшинче вара республикӑра ГТО виҫине пама хатӗрлекен пӗрремӗш студи уҫӑлчӗ. Унта каяс текен студентсен йышӗнче пирӗн корреспондент Анастасия Алангина та пур. ГТО виҫисене хӳтӗлекен ҫын пур енлӗ аталанать. Хӑвӑрт чупма та, сикме те, туртӑнма та, пӑшалпа пеме те пултарать вӑл. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплексне пурнӑҫлама Чӑваш патшалӑх университетне Хусан, Мускав, Чулхула, Екатеринбург, Владимир, Шупашкар хулисенчен пурӗ Раҫҫейри 18 университет ҫамрӑкӗ килсе ҫитнӗ. Кам ҫӑмӑл атлетикӑпа, волейболпа, футболпа е керлингпа туслӑ. Кунта вара вӑй-хӑвата туллинех тӗрӗслеме май пур. Эпӗ хамӑн сывлӑха ҫирӗплетес тесе легкая атлетикӑпа секцисене ҫӳретӗп. Эрнере ултӑрас. Эп шутлатӑп, пушӑ вӑхӑта спортпа ҫыхӑнтармалла тесе. Спортпа питӗ ҫывӑх тӑракан ҫын вӑл сывӑ, вӑл нумай ҫул пурӑнать, вӑл пӗтӗм ҫӗртре ӗлкӗрсе пырать, вӑл пӗрмай сывӑ, нихҫан та чирлемест. Каччӑсемпе хӗрсем ҫак хӑнӑхтарусене пӗрре мар панӑ ӗнтӗ. Кашнинчех яш-кӗрӗм тата та лайӑхрах хатӗрленме тӑрӑшни палӑрать. Ӑсталӑха ӳстерме Чӑваш патшалӑх университечӗн улттӑмӗш общежитийӗнче ГТО виҫисене хӳтӗлеме хатӗрлекен студи уҫӑлчӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче студентсен пӗрлешӗвӗсен ӗҫ-хӗлне аталантаракан программӑпа федераци бюджетӗнчен университет 5 миллион тенкӗ тивӗҫнӗ. Ҫак укҫан пӗр пайне шӑпах ку зала ҫӗнетсе спорт хатӗрӗсене илме янӑ. Ҫак студине пуҫласса тахҫанах кӗтнӗ. Эпӗ кунта питӗ инҫе мар пурӑнап, третья общежитинче пурӑнап. Мана кунта ҫӳреме питӗ инҫе те мар. Питӗ ма килӗштерчӗ ку студи. Ҫавӑнпа та эп кунта питӗ хаваслӑн ҫӳреме пуҫлап. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа студентсен кӑтартӑвӗсене Пӗтӗм Раҫҫейри физкультурӑпа спорт ГТО комплексӗн базине кӗртме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ ҫултанпа чи пултаруллисене значоксем парса чыслама йышӑннӑ. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, тӗнчене эпир 85% таран куҫ пулӑшнипе хаклатпӑр. Суккӑрсемпе япӑх куракансем тӗнчене пӳрнесемпе туйса сасӑ тӑрӑх тӗпчеҫҫӗ. Шупашкарти куҫ курманнисен шкулне ҫӳрекенсем пӗр-пӗринпе техника хатӗрӗсем пулӑшнипе хутшӑнаҫҫӗ. Кӗнеке те вулаҫҫӗ вӗсем, ҫыраҫҫӗ. Халӗ хурӑн хуппинчен кӳлепесем туса мультфильмсем те хатӗрлеҫҫӗ. Надежда Степанова ачасене хурӑн хуппинчен кӳлепесем тума вӗрентет. 25 ҫул ӗнтӗ вӑл Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче тӑрӑшать. Куҫ курман ачасемпе ӗҫлеме тӳр килни вара уншӑн кӗтменлӗх пулнӑ. Нихӑҫан та шутламан япӑх куракан ачасемпе ӗҫлемелле пулать тесе. Вӗсем ун пек ӗҫлеме пултарасси ҫинчен те шутламан. Хӑйсем пач курмаҫҫӗ пулсан та алпа кураҫҫӗ. Мана тытса пӑхма юрать тет. Куртӑм, пӗлтӗм, ӑнлантӑм. Алпа тытса пӑхнипех калаҫҫӗ. Вӗсем куҫпа курнине мар, алпа курнине те куртӑм тесе ӑнлантараҫҫӗ. Мультфильм тума та тӗрлӗрен сурӑхсем, йывӑҫсем, тӗрлӗрен тӗрӗсем ӳкерсе хурӑн хуппинчен ӑсталаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Географи урокӗсем те кунта хӑйне евӗр иртеҫҫӗ. Тифлопедагогика материалӗсемпе усӑ курнӑран ачасем кӑсӑклансах вӗрентекен мӗн каланине ӑша хываҫҫӗ. Ҫак калаҫакан глобуса тӗслӗхрен нумаях пулмасть туяннӑ. Континент мӗн ятлине те, тӗнчере пулса иртекен ҫӗнӗ хыпарсемпе те паллаштарать вӑл. Сӑмах май, иккӗмӗш ҫул коррекци шкулӗ вырӑс географи обществин грантне выляса илет. Паян япӑх е пач курман ачасен шкулӗнче 180 ытла вӗренекен. Республикӑра кун пек шкул урӑх ҫук. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа 12-мӗш класчен вӗсем кунта пӗтӗмӗшле пӗлӳ илеҫҫӗ, чылайӑшӗ малалла вӗренме каять. Ҫакӑн пек куҫ курманнисем те професси алла илеҫҫӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑраҫҫӗ, ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре амӑшӗпе ашшӗн ҫулталӑкӗ. Кун пирки Михаил Игнатьев ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Ун патне вара ҫак сӗнӳпе республикӑри амӑшӗсен тата ашшӗсен канашӗсем тухнӑ. Кун пирки эпир республикӑри ашшӗсен канашӗн ертӳҫипе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗпе Владимир Викторовпа курса калаҫӑпӑр-ха. Анчах та аслисен шухӑшне пӗличчен ачасене сӑмах парар. Анне вӑл кил ӑшшине упракан сӳнми вучах, тутлӑ кукӑль шӑршипе вӑратакан чи хаклӑ ҫын. Аннепе яланах хаваслӑ. Унпа эпир пӗр пӗчӗк ӗҫе те питӗ хӑвӑрт туса пӗтеретпӗр. Анне тесессӗн вара ман ума хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ сӑнар тухса тӑрать. Анне пире юратать, тӗрлӗ канашсене парать, чирлесессӗн вара хӑйӗн ҫумне ҫупӑрлать. Атте вӑл ҫемьери ҫирӗп йӗркене тытса пыракан, атте сӑмахӗсенчен нихӑҫан та тухас марччӗ. Атте маншӑн тӗслӗх вырӑнӗнче, вӑл мана чури чунлӑ та паттӑр пулма вӗрентет. Атте тесессӗн ман ума чи малтанах паттӑр та мӑнаҫлӑ, улӑп евӗрлӗ сӑнар тухса тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пире яланах пулӑшать, тӗрлӗ утӑмсем тума хавхалантарса пырать. Владимир Николаевич, ачасене пӑхса ӳстерес ӗҫре, паллах ӗнтӗ, амӑшӗн тӳпи чи пысӑк иккенне каламасӑрах паллӑ. Ҫитес ҫула ашшӗпе амӑшӗ, тӗрӗсрех каласан амӑшӗпе ашшӗн ҫулталӑкӗ тени вӑл тӗпленнисем мӗнпе ҫыхӑннӑ? Ашшӗн килти ачасене воспитани парас ӗҫре яваплӑхне ӳстерес тенипе кӑна ҫыхӑннӑ-ши? Ача воспитанипе амӑшӗн яваплӑхӗ кӑна тесен ытларах тесен каламалла мар, мӗншӗн тесен ачасем ӳсеҫҫӗ, кӑшта ашшӗ пур, кӑшта амӑшӗ пур, телейлӗ. Арҫын ача пулсассӑн ашшӗн примерӗсемпе ытларах ӳсмелле, хӗрача пулсассӑн амӑшӗпе, но ашшӗ ӑшшипе, амӑшӗ ӑшшипе иккӗшӗ те ывӑлӗ-хӗрӗ те пӗр пек пулмалла. А ку указӗ ҫине пӑхсан, вӑл чӑнах та питӗ тарӑнлӑ, тарӑн шухӑшланӑ указ. Тепӗр ҫул Чӑваш Республикинче амӑшӗпе ашшӗ ҫулӗ хӑй вӑхӑтӗнче шутласа тунӑ япала. И питӗ тарӑн. Аттепе аннен пӗрлешӗвне ҫӳлелле ӳстерес тесе семья ҫинчен эпир пӗлетпӗр. Мӗн чул нумайрах пӗрле пурӑнакан телейлӗ ҫемьесем ҫав чул пирӗн ҫӗршыв вӑйлӑ пулать. Енчен те пӗр-пӗр ҫулталӑка кама е мӗне те пулин халалласан, пӗлетпӗр ӗнтӗ калӑпӑр, вӗрентекенсен ҫулталӑкӗ пулчӗ. Шӑпах ҫак ҫулталӑк тӑрӑшшӗнче вӗсене пур енлӗн упраса хӑварма тӑрӑшас, сыхлас, упрас тесе тӗллев лартаҫҫӗ. Ку хутӗнче калӑпӑр, амӑшпе ачисене паллӑ-ха, вӗсене вӗсен ятарлӑ кунӗсем те пур, вӗсене хӳтӗлемелле пирӗн яланах. Ашшӗсене вара мӗнрен хӳтӗлемелле, мӗнпе пулӑшмалла вӗсене? Эпир малтан пӗлетпӗр сирӗнпе, пирӗн Чӑваш Республикинче Амӑшӗсен, хӗрарӑмсен совечӗ питӗ лайӑх ӗҫлесе пырса. Вот 3 ҫул каялла пирӗн хӗрарӑмсем сӗнӳпе хӗрарӑмсен ҫумӗнче ашшӗсен советне эпир йӗркелерӗмӗр. Амӑшӗсен канашне йӗркелени ҫитес ҫул 90 ҫул ҫитет. Вӑл тахҫанах ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫирӗпленсе ҫитнӗ институт. 90 ҫул пулать, эпир 3 ҫул пӗрле ӗҫлетпӗр. Кӑҫал пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗнче ашшӗсен союзӗ йӗркелерӗҫ. Эпир тоже Ку указ пирки вуласан, пӗлсен, а эпир малтан Чӑваш Республики Пуҫлӑхне Хӗрарӑмсен совечӗпе пӗрле ашшӗсен канашӗ сӗнтӗмӗр, тепӗр ҫул амӑшпе ашшӗсен ҫулӗ пултӑр тесе. Ку килӗшӳпе пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев килӗшрӗ. Эпир ӑна ун пирки тав сӑмахӗ каласшӑн. Виҫӗ ҫулхинче вот пӗрле ӗҫленине пӑхсан, цифрӑсене илсен, Чӑваш Республикинче, вот Раҫҫей ҫӗршывӗнче Малтан калаттӑмӑрччӗ, уйрӑлакан ҫынсем нумай тесе, да? Малтан 50% патне ҫитсе пыратчӗ. Вот халь статистикӑна илсессӗн, вот пӗрле ӗҫлени влаҫпа, общественные организацисем, кашни хӗрарӑм, кашни арҫын пӗрле ӗҫлени паянхи кун кӑтартать те, эпир Приволжский федеральный округра илсен иккӗмӗш вырӑнта сахалрах уйрӑлусемпе, иккӗмӗш вырӑнта сахалрах. А Раҫҫей ҫӗршывӗпе илсессӗн саккӑрмӗш вырӑнта сахалтах уйрӑлусемпе. И пӑхсассӑн вот вӑнӑ республикӑна илсен камсем унта самый сахалли уйрӑлаҫ Чечен республикинче. Ытти вӗсен республикӑсем пӑхса пырсан национальный республикӑсем малта пыраҫҫӗ. Ашшӗсен канашӗсем пулмалла вӗсем пӗтӗм шкулта, пӗтӗм садикре, пӗтӗм муниципалитетра, ялсенче пурте пӗрле кар тӑрса Ачасене вӗрентес пулать, вӗрентмесӗр пулмасть. Аттепе анне лайӑх, аттепе анне лайӑх упӑшкапа мӑшӑр вӗрентмесен пулмасть. Раҫҫей ҫӗршывӗ паянхи кун илсен пӗрремӗш вырӑнта тӑрать суицидсемпе. Ҫамрӑксем. Ҫамрӑксем. Ҫамрӑксем хӑйсем ҫине алӑ хураҫҫӗ. Мӗнле вара япала вӑл? Ашшӗпе амӑшсем юратса ӳстереҫҫӗ-и тахӑш вӑхӑтра вӑл мӗнле пулса иртет? Пирӗн мӗнсем пӑхаҫҫӗ? Специалистсем. Ҫавӑнпа та пирӗн задача, чтобы пирӗн ҫамрӑклӑхшӑн ӗҫлемелле, ҫамрӑклӑхҫа вӗрентмелле, кирлӗ мар япаласенчен айккине каймалла, кирлӗ мар япаласем ҫинчен каламалла, чтобы вӗсем пӗлсе тӑччӑр, что ун пек тумалла мар тесе. Ҫавӑнпа та мӗн чул маларах пӗчӗкренех пуҫлапӑр ҫак ӗҫсемпе, ҫемье ценностӗсемпе ачасене вӗрентмешкӗн. Ҫавӑн чул лайӑхрах пулать. Ашшӗ ывӑлне спортпа явӑҫтармалла, амӑшӗ пӗҫерме вӗрентмелле, арҫынна пӑхма вӗрентмелле, арҫын хӗрарӑма юратма вӗрентмелле, пӗрле килӗштерсе пӗр-пӗринпе савӑнса пурӑнмашкӑн вӗрентмелле. Паян статистикӑпа пӑхсан Чӑваш Республики чӑнах та пирӗн аттепе аннесем нумай пурӑна пуҫларӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесем ӳссе пыраҫ. Ҫапла. Демографи енчен илсессӗн те пурӑнасси, ҫураласси пирӗн уже тӑваттӑмӗш ҫул ӳссе пырать. Вӑл ку кӑтартать пирӗн Чӑваш Республикинчи стабильность пурри ҫинчен. Пирӗн аннесем, мӑшӑрсем хӑҫан ҫуратаҫҫӗ? Хӑҫан республикӑра спокойно пурӑнма пулать, да? И ҫавӑнпа та тӗслӗхсем пирӗн нумай. Енчен те ҫитес ҫула амӑшпе ашшӗ ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ пулсан, паллах ӗнтӗ, ҫакна сӗннӗ чухне эсир ӗҫ-пуҫсем те палӑртсах хунӑ пуль. Тӗп ӗҫсене каласа хӑварма пулать-и? Нумай ӗҫсем палӑртса хунӑ. Эпир малтанах, эп каларӑм, шкулсемпе садиксенче, организацисенче, муниципалитетсенче пирӗн республикӑна пӑхсассӑн, чӑнах та, вот правительство шайӗпе илсессӗн, общественнӑй организацийӗсенче ҫӗре нумай ӗҫсем пулса пырать. Спортпа уже 40% чӑваш халӑхӗ интересласа пуҫларӗ. Да спортивный сооруженисем, спортзалсем пирӗн, бассейнсем ҫӗннисем уҫӑлса пыраҫҫӗ. Правительство хӑй енчен веҫех тӑвать, чтобы халӑх хӑйӗн сывлӑхӗпе ӗҫлетӗр тесе. Никам та ведь, если кун пек пӑхсан, медицинӑран килет только 10-15%. Ытти йӑлтах. Ытти йӑлтах килет пирӗнтен. Ашшӗпе амӑшӗн хутшӑнӑвӗ вӗсен ятне, чысне ҫамрӑк ӑру умӗнче вӑйлӑрах, ҫирӗпрех тӑвасси вӑл, паллах, ҫулталӑкра тумалли ӗҫ кӑна мар, вӑл пирӗн пурнӑҫ тӑршшӗпех пурнӑҫласа пымалли ӗҫ. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Тавтапуҫ. Анне монуменчӗ, Константин Иванов палӑкӗ, ӳнер музейӗн ҫурчӗ ҫинчи муза. Арбатри 12 тенкел роман сӑнарӗсем тата ытти те тата ытти те. Вӗсене пурне те паллӑ чӑваш скульпторӗ Владимир Нагорнов ӑсталанӑ. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче унӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Малалла тӗплӗнрех Дина Кустова каласа кӑтартать. Владимир Нагорнов станпа тӑвакан скульптурӑсен маҫтӑрӗ. Ӗҫӗсенче вӑл ытларах сӑн ӳкерчӗк жанрӗпе усӑ курать. Скульптурисене вара бронзӑран, мрамортан, чултан тата йывӑҫран тума кӑмӑллать. Ҫак кунсенче скульптор 60 ҫул тултарать. Ҫак кун тӗлне ӳнер музейӗнче «Самана, меслет, сӑнар» ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Владимир Порфирьевич питӗ-питӗ ырӑ ӗҫсем тунӑ вӑл пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче анчах мар, пирӗнпе юнашар республика Татарстан, Башкортостан, Ульяновская область, Чулхула облаҫӗ тата ытти регионсенче те пӗр сӑмахпа каласассӑн вот пирӗн сумлӑ, пултаруллӑ, маттур, ӗҫчен скульптор Владимир Порфирьевич паянхи куна Раҫҫей шайӗнче ырӑ ят илсе тӑрать. Ҫак куравра паллӑ художник Зутхи Чакколли бюстне, Адам и Ева ҫурта палашкине, ҫамрӑк ятлӑ коллекцие тата ытти паллӑ скульптурӑсене курма пулать. Ҫакӑн пекех музея илсе килеймен пысӑк скульптурӑсен пӗчӗк копийӗсем е сӑн ӳкерчӗксем пур. Маҫтӑр чӑваш халӑх историпе культурине тӗпе хурса Иван Яковлев, Николай Шелепи, Константин Иванов тата Петӗр Хусанкай палӑкӗсене ӑсталанӑ. Культурӑпа искусствӑри тепӗр пысӑк пулӑм. Кӗҫнерникун Шупашкарта тӗнчери опера фестивалӗ уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ халӑха пӗрлештерекен фестиваль 26-мӗш хут иртет. Опера уявне ҫулсеренех тӗнче шайӗнчи юрӑҫсем килсе пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Фестивальте Чӑваш, Раҫҫей тата урӑх ҫӗршыв композиторӗсем хайланӑ чаплӑ ӗҫсене кӑтартаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл Джузеппе Верди «Отелло» оперипе пуҫланчӗ. Уява чаплӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Пӗрремӗш, эп тав тӑвасшӑн ҫакӑнта килекенсене. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пуянлӑхпа пирӗн лайӑх, тӗрӗс-тӗкел усӑ курмалла, хамӑр ача-пӑчасене вӗрентмелле, мӗнле искусствӑна юратмалла, мӗнле пирӗн культурӑна юратмалла. Ҫав пахалӑхлӑ япаласене ҫынсене Ачасене ҫитеретпӗр пулсассӑн пирӗн обществӑра яланах кӑмӑл-туйӑм ҫӳллӗ шайра пулать. Ырӑ ӗҫсем нумайтарах тӑватпӑр, ҫавнашкалах пурнӑҫ шайӗ те малалла ҫӳллӗ шая ҫӗкленсе пырать. Уяв ячӗпе сире пурне те! Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне 3 миллион та 955 пин тенкӗлӗх сертификат парнелерӗ. Ку укҫапа усӑ курса музыка хатӗрӗсем туянӗҫ. Ҫӗнӗ фестиваль ҫӗнӗ сӑнсем теҫҫӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вара сцена ҫине Жоржа Бизен «Кармен» опера тухать. Тӗп партисене Питӗрти Михайловски театрӗн солисчӗсем юрлаҫҫӗ. Сапаев ячӗллӗ Мари театрӗ «Любовь к трем апельсинам» кӑтартӗ. Удмуртсем «Турадонт» оперӑна пахалама чӗнеҫҫӗ. Вӗсем халиччен пирӗн сцена ҫинче янӑраман. Фестиваль афишинче «Коко Шанель. Страницы жизни» опера-мюзикл та пур. Ҫӗнӗ жанрпа Чулхулари Пушкин ячӗллӗ театр паллаштарать. Гала-концерт вара раштав уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче пулӗ. Унта хамӑр ҫӗршыври тата чикӗ леш енчен килнӗ артистсем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев. Республика пурнӑҫӗпе эпир сире куллен тухакан хыпар кӑларӑмӗсенче паллаштарсах тӑрӑпӑр. Эрнекун иртнӗ тапхӑра пӗтӗмлетӗпӗр. Чипер юлӑр.